Ólafsson Skarðars. Ekki? Þú komst með þessa hugmynd. Ekki það mér finnst ekki leiðilegt það. Það er mjög falleg. Algjörlega. Þetta er frábær hugmynd. Þetta er svona í þessum gömlu nostalgíulögum sem er, já, vekir svona notalega tilfinningu. Þetta er líðan fyrir að jólum. Jólin eru nostalgíulögum. Já, já. Líðan fyrir að jólum, líðan fyrir að jólum.